Oke, di sana ada satu. Ini jenis kadaka alias tumbuhan paku. Kadaka sarang burung ya namanya. Kadaka sarang burung. Tada! Tinggi sekali, guys. Lanjut. Enggak lagi. Ada lagi. Oh, banyak. Lanjut. Ternyata banyak. Satu lagi. Ada lagi. Ini tadi dapat satu, dua di pohon yang sama, dan next kita lanjut jalan. Sini ada laba-laba. Dan ini dia. Kadaka sarang burung. Dan juga di sini ada anggrek. Anggrek nggak sih? Anggrek. Itu satu pohon ada ini.